Italia, terra mbrugghiata. L'Italia ha statu terra di arti e di cultura, di tutti canusciuta pâ storia e la natura. Li cosi ora canciaru, girò ormai a furtuna e tutti la canuscinu pi terra di mbrugghiuna. Si mbrogghia nta politica, nte scoli e ministeri, e puru nto spitali cu medici e nfirmeri. Cu l'occhi aperti a stari ormai a tutti banni, ca su puru capaci di livariti i mutanni. Ni stu paisi mbrogghinu ncigneri e avvocati, meccanici, dentisti, schetti e maritati. Mbrogghinu firrara, mastri e ragionieri, e puru li bicchini dintra i cimiteri. A sud, a nord, a centru e nni ogni direzioni, ormai mbrogghianu tutti cu arti e divuzioni, ca livannuci li santi cu li grazii so divini, e poi megghiu ca un parramu di monici e parrini.